Ado dah telepon, Kek? Ado nyo telepon tadi, kiro jam 2 tadi, nyo ngecek, suruah ka rumah lah, ngecek tadi. Ah, kalau iyo ado nyo telepon nyo ka rumah, cubo lah dia, nyo ka rumah nyo, Kek. Pik! Pik! Yo, Mak. Kalau sampai kawan ni, Om, ni, lah. Eh, bak mamak je lah pai. Dak ado urusan dak, Pik. Abah harus pai. Jan sampai Mak malupak ban. Ih, mandak pai nak, Mak. Eh, tunggu dulu lah, capak ban, eh. Kenapa pai, Ki? Eh, pai lah, Mak, malupak je dulu. Pai, Ki, capak ni, pai. Nah, ayo, Pik, jalan nak, Pik, Pik. Baa, Pik, Ki? Eh, pai lah, tunggu bak ni. Ih, Mak, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, adik dia? Ah, iyo. Masuaklah, adik. Ya. Apo kaba, Kak? Sehat. Ah. Jo apo manggia, Dek? Yo, tu, baik, Kak. Nyo manituang, Kak. Ambo lah sangajo datang ka siko, batamu Uda ni. Masalah Lara, Kak. Nyo batua, Dik. Anak Uda kan dak ado di rumah, Dik. Nyo ka Padang. Lah duo ari nyo Padang. Tadi, sahari duo ari lai, Dik. Kalau nyo dak ado rumah, Da, tunggu nyo baliak tu. Ambo datang ka siko batamu ngan Uda, nah. Ambo mintak kapastian dari Uda. Elok nyo sampai ambo nunggu Uda dengan karaguan. Itu lah, Dik, ragu. Anak adik ni panakan ambo. Malu ambo lo, baru malu adik. Ah, lah iyo dah, ambo ituang nyo ambo kandak dah. Ah, lah iyo dah, itu ambo baliak tu dah. Ah. Iyolah, Om. Kami baliak, Om. Elok, jago badan, Ra, jan mamalu Om doh. Aman, Om. Gedak nan dapek, Dedik, ha. Uda sorang dalam rumah, ha. Urang kan ka Padang. Ah, bagai lah, nah lah. Nah, je lah. Yo. Capek, capek lagi, Bang. Bang, Bang, capek lagi. Honda nak iduik, Bang, macam tu. Capek lagi, Bang. Honda kucian iduik. Oi. Mak. Ka mano, Yang? Mino picing, Pak. Ado urusan picing, nak? Satu tu kami. Lamo ha lah, Dandan, mulai cari luku je, Bang. Nyo datang, Dandan. Ambo nampak Abang Mandan di. Nyo malagi anak gadih urang. Ah, jadi ambo temu Abang Mandan tadi. Ah, nyo lah dicakok lah, bak lah tinu, kato dinga. Ah, kini ka, Mak Mandan tanyo lah ka Bak Mandan lo, jepun nyo. Lah nyo abih tangan urang ni lah. Iyo, Mandan. Mano tupek, Dan, eh? Ah, turuik jo ambo, Dan. Namo tunjuak tupek. Ayo, Dan, Dan. Mo pai nemu Bak lo, main Bak lo. Lah, pai. Bak. Bak. Ondeh, Bak, oi, lalu anak bujang, Bak. Salah yo. Lah lalu anak bujang, Bak, nan takok urang. Nyo salah yo. Anak bujang kebanggaan, Bak, neh. Nyo salah. Tahu nak takok, Bak, ni. Takok apo, Ma? Ah, nyo merdeka, Cung, ah. Anak bujang Cung ding balari nan gadih urang. Kini ka nyo lah tatakok wek bak nan tino, kato dinga. Alah, ulah anak. Damiki perasaan awak dah nyo. Apilah abak ping lu yuang, ajak kawan bakah, bak nak sumbayang sata lu. Ah, yolah, mau paing, Bak. Gepeng lo. Baru mau paing. Kepeng ko pernah aban. Kelik kakak balam apuih pun dah di situ awak neh. Kepeng ko dipikia awak. Baiklah, pai, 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 pai. Biaso kan dah, mau tak kepeng dapek taruih neh. Kini pun dah dapek dah. Jadi, jangan kakak, lima kau lah. Lima kau dikit lah. Balik dia. Ka kaban, ah? Aja anak kaban ni. Jawi-jawi ambo dijua, weh. Anak adi, anak di ambo ni lagi, ah. Sumpah lu, jangan taburu-buru. Kalau masalah hak jawi ni awak ceto. Kok utang ambo tunggu ambo mancari kepeng atau mayia lu. Kok masalah anak mo ne, kok nyo salah bia ambo aja. Jangan kamu taburu-buru kali. Awak sakapuang wo, malu wak ka wak. Arusan kalak rumah nyo wak, carito lah wo. Awak balik lu. Banyak carito, Wan. Wo, wo, apo kau, apo kau? Ah, itu ndak kaban ambiak, Ban. Mau benam basika. Ambiak, Ban, ndak mautang. Apo ini malak? Entahlah, ulah anak. Awak manangguang dia.